Ini mga panggang istorya kang magjowa na si Burnok alias Luok, asin si Milagros alias Tambaluslos. Uminuli da mga pangga si Burnok, halay da sa Afghanistan. Kumbaga, 2 years da sindang LDR kan sa iyang jowa. Pag abot da ni Burnok mga pangga, diretso tulo siya duman sa harong na Milagros. Mapasyar tulos. Pero grabe na gaya ng kumbaga nagbabaga na. Por dahil nga ni 2 taon na nawalay ang magjowa sa kakatrabaho sa Afghanistan ni Burnok. Kuminiblit ngunyan ini si Burnok mga pangga Milagros. Sabi ni Burnok, babe, baka pwede lamang makasaro. Saro sana. Kauroon tuhi da mga pangga. Kuminiblit. Kauroon tuhi. Si Milagros da mga pangga takong dahil pamanggay ready. Dahil pa ready na isuko ang bataan kumbaga. Medyo nagmamatigas da ining Milagros. Tahirak man ni Burnok mga pangga. 2 taon ini yung kunyan duman. Kumbaga, kung tulod da ka mo trisam, si Burnok da duman sa abroad, handsome. Nagpaparapakipot si Milagros mga pangga. Taday pa da siya ready. Paano da kon mabados? Sabi ni Milagros, dahil mo daw ako, Burnok. Haputa daw nga si tatay kong tumugot-an na makasaro ka. Iuna, naghahagad na ng consent sa magurang. Ngunyan ang Burnok da mga pangatamalang porsigido. Duminumang ki Chualo sa ama ni Milagros, naghagad nin mapaaram kung tutugutan. Sakto da mga pang si Chualo, nagtutukdol da ang mga bunga kang rambutan. Pega. O pag dumandaan ni Burnok, sabi, Tito, bisa po. O nagbisa. Magalang. Chualo, kisay po yung rambutan na pwede na makahagad kayan. Sabi ni Chualo, ay paaram na dumang ki Milagros tayo nang bigtutukdol kong rambutan ki Milagros ini. Dumalagan da si Burnok dumang ki Milagros. Sabi ni Burnok, babe, tuminugot na si papa mo. Tuminugot na. Sabi da ni Milagros, ay imposible. Imposible magtugot ito si tatay. Kumuraw da si Milagros, ano nga tay, tugot ka na? Sabi man da ni Chualo, ay sige na tabi, Milagros, itao mo na iyang kiborno. Takong da malalapa man sila. Sabi na ni Chualo, sige na Milagrosa, ipakakan mo na ang rambutan mo kibonok, tamalalapa mo sa